Thangnai horo Badarghat Stadium amchaini Srinagar Kalibari o sikokni bodol habwi mwtaini rangchakni manwi khobwi kaibrwi rangni basko o tongma rang khogwi tlangkha. Jora twgwino gani bwrwi phang buphang tola o khoroksa khoroknwi sikla ada rilina chengmani tomung sitra khlaiwi patimung twi naimathano saphano phiyaba naimathano bwkhak twi mungsa yapri naharjakliya. Swkang khe bo waisa mwtai nogo obo hai khe sikok habwi tini bo haino hai sikok habjaokha. Tabuk naithai khlaio patimung twi naimatharok sikokrokno romwi de man manya. আমাদের এটার নাম হচ্ছে শ্রীনগর কালীবাড়ি stadium, link road, মিলন চক্র, মধ্য বাধারঘাট। তো এখন দীপাবলির প্রস্তুতি চলছে পূর্ণ পুরোদমে। তো কালকে রাত্রে কোন সময় হয়েছে তো বলতে পারি না, সোনার জিনিস, মার জিহ্বা, পায়ের নুপুর, এগুলা, চারটা প্রণামী বাক্স, মোটামুটি 1.5 থেকে 2 লাখ টাকার একটা চুরি করে এনেছে, বা যে চাঁদাগুলো উঠছে এটা সব এখানেই ছিল। তো সকালবেলা আসার পরে দেখলাম, তো পুলিশ কল করলো, পুলিশ আসলো, পুলিশ আসার পরে বললো যে আপনার কালকে রাতে তারা 3টার সময়, 3টা থেকে 4টার সময় তারা এদিকে গেছে। পুলিশ কয়ে গেলো যে তারার কাজ তারা করবো, আপনারা আপনারা কাজ করেন, সব দেখে টেকে নিয়ে গেল। এই আর কি। কি কি নিয়ে গেছে? মায়ের জিহ্বা স্বর্ণের, মায়ের রূপুর, মায়ের গলার, এগুলো সব নিয়ে গেছে। আর প্রণামী বাক্সগুলো ভাঙছে, ভাঙে প্রণামীগুলো নিয়ে গেছে। কারোর প্রতি কি কোনো সন্দেহ বা কিছু? না, কেউর প্রতি সন্দেহ হয়েছে না। তো বটগাছের নিচে একটা আড্ডা হয় প্রত্যেকদিন রাত্রেবেলা, পুলিশকে কল করা হয়েছে, অনেকদিন পুলিশ আসে, কিন্তু রাতে 10টা পরেই আড্ডাগুলো জমে। তখন কমিটির কেউ থাকেন না বা বয়োজ্যেষ্ঠরা কেউ থাকেন না, যে যার ঘরে যায়গা, তো ওই পরেই যদি এরকম কিছু হয়ে থাকে আর কি। আমি এই মন্দিরের পুরোহিত, আমার নাম সিদ্ধিপঙ্কর ভট্টাচার্য। Swarna Kamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi, Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarna Kamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice, indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.